Sakala yini? Ufuna yini mntwana? Eish man, ukhona uTshepang? Ah, mbodoya mntwana. Ufuna mgogo womntwana afana nawo. Ah, ungamthola ukhona, hamba yena. Ningabe nizamosha izicathulo zami. Ya, ngize ngogaba. Yini lo iphethe manje? Hayi, ichilisi le. Oh, waphethe amapelepele. Ya. Awuzazwa kubaba ke. Wafika ungakuganga la, uzangibona kahle. Futhi ngiyawafuna amasicathulo wami wena mfana. Ya. Wena, hey. Hamba mfana. Okay, sham sobe uTshepang. Yo man. Olimala uTshepang. Tshepang mntwana. Chinko kudela yini? Uvuliwe ibhada namhlanje. Kanti yami. Ubani? Oh, yimi ukhotha Tshepang. Yo man. Amangisheshe baTshepang. Ugogo wasikhethe zamchayisile imoto yemali laphaya. Bantwana. Yeah. Woza baba. Yo, ngiyeza ndoda. Yo man. Athi namama lo khotho umntwana. Ekhotho umntwana. Ena tukuphi manje? Tshepang mntang la. Oh, yo man. Kanti ume la. Hamba ndoda. Vala amehlo mntwana, kubaleka i-5. Eish. Uqalile semina ngivala amehlo manje. Yo man. Ayi ndoda. Ungangishaya. 1 2 3 4 5. Thanda! Ha! Yo man. Ah, ayibo njalo ngibonwa yini na? Chilisa imntwana. Impela impela ntwana. Yazi ntwana negame imnandi ntwana. So phuza le pheri pheri le ntwana ne. Olothi Sompeta ntwana. Isho sikhona isipayiti yini? Ya, sikhona isipeyidi lapha endlini. Ngisilande. Sure, yami silanda ndo fast first game. Yo man, ayibo njalo. Ayizokaka lo khotho umntwana. Shaka lesipeyidi isuze man. Ah, senguyile ndoda. What's wrong now? Bamba na ntwana. Ungazi. Ungazi. Sompeta ntwana. Ay man, semlecale mina. Utho uzothi siyampeyida ngisho. Ya ungathi. Ya. Simbo. Yo man. Ah! Yo man, utho uzothi udoya ngisho. Ya, angishongo ukuthi makutho uzothi ay yeza ndoda. Yo man, sengimele ukupeyida. Wena qala babela mos ntwana. Angithi ntwana mina yazi. Angithi uthi uthi ntwana. Hayi khoza umaka ulokuthi hawu ndoda. Hawu sithe ozothi siyampeyida. Lethe ndoda. Hawu. Ngoba manje lokuthi ngubhekile phela. Kumele ukuthi wathi sotoyi. Hawu ndoda. Yo man. Yo man. Yo kodwa uthe utoyi siyampeyida. Angisho. Yafuneki ba. Uye. Uzopedi njani? Uzopedi. Ntwana, Tshepang. Esishuba. Ntwana, yo, basabakaka ntwana. Ntwana ngiyenza isikakela. Yo man, akayababa lechili ntwana kantwana ngathi ngakufaka isikoblack ngenze so ntwana. Yo man. Aceka ntwana, yo ntwana. Yo. Hayi mathi bonke ngicela ungene man ndoda. Yo, chilisi ngiyayivuma. Yo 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 yo. Into ozongena ke. Yo man. Sisesangiphethe ndoda. Ngena ke ishukunuka ngizakuhlula. Ngiyezi i-chance nami. Bang, bang, cek. Ayina ngikulinda ngapha ndoda. Oh man. Yo. Iblelo nje lokho iphazamisa msakaka. Akazi umuntu akaphazamisa uma akaka. Abasisi ntwana. Ukhulisa lokho kageza izandla. Hayi wena ungenaphi ntwana? Hawu ngizigezile izandla. Hayi man sisi. Uzodlala echilisi yakho. Akazithengephi emafuleni. Hayi le ndoda ithengiwe yi-friend. Khendula ibala. Yo man, sengihamba kanjani? Anothi ungishiyelani khotho mntwana? Wait a minute. Eish, what's wrong now? Tshepang, angitshele ndoda. Usule ngani lapha etoilet? Because mina na toilet paper. Ngisuke ngingathole iphepha, ngisuke ngithole iphepha mangena lapha. Unamanga, mina na toilet paper laphaya. Ngiyakutshela ndoda. Plus ukhothene izandla. Nawe se awusulanga. Azim, asami. Sodlala. Asame. Yo man. Ya, sazi ukuthi wasidudulana.